5 minute o te inele tu lai se fulu se mai al tato Polokalame o le Uati. Keep a watch. Ya po nisi fo yo vaenga e failo le tato community ya matangata nu i tu tonu lava o te rone me o tu tupu yo vai fanua. Ya mesi fo i nisi o mata upu taua tatu te anga e fa vao malo ya i vaenga fo i pe ona yelo tato tunu i Samoa le ngata i leo le lalo langi atoa. Ya fi la fa ilo le tato Polokalame le ua se mai fo le feonga le fa tonu mate se lua atu wal Polokalame le Uati le nita e au a le ne fiafi. Ma lo se fo manuia le ufio. Lange mai lau talainga toto fa talo fo i le fa fonga ta poi mai so tanto watnu le ne fiafi aso no nei fo o masina Iulai ya me se o le udua ya sale nei le ver sa le masina fo Iulai se amatanga fo nei fo i afola to sanga o tanto savria Ma le lava ma lo la o fionga ma lo fel ono sa i male tawa tai fu fe au manga luenga ya ile nei fo ia so sa pa ia le tu ya mai ya lo fionga me se fo ia sauninga pa ia pe ona ia ile nei sa o le nei aso sa fa tasi fo i se tasi fo sauninga fa pitua ya mai se fo ia tasi fo o wo mai ya o se tasi fo o ainga ya ai ye fu so tanga fa le ainga ono le tu fo i le malo ia po le uso fu no fo i tlainga i lana sunga le fa fenga inga ya la ngala lo tail vanga ne ya o manatu ai o le vele ne fia mo le tu ai fo i se sa fia finga fo i ya mo le sunga le fa fenga inga ya Reverend Fatu Otia Tino Tioa ia po sunga ya Pastor Tino lau silfia i le tanto utnu ia ma la ngang fa mai se fo le ne fiafi pe ona awe ia toi le sauninga lo tion leila ia le nei la fiafi mo le toi sa fi finga fa toa ia la ngata fo i le sunga le fa venga ia mai se fo fa mai singa le tanto ala leo se tasi fo i war tanto Polokalame ni se fo to sanga sa so son mai fo i le fatinoina o ta tapena ino a tātou sauninga lotu ia fiafi o sata tasi. O le fatu sa filifilia na te atia le malo le atua. Na te whaasatu i atua ina pa fe i lafi o le maota o le ali. Na te eu e se ina le laulu manga afe o mea whaalaulangi. Ai mamanu whaatapito la pita o lotu a o le whaamabau. Ia tangia langi ulamu o na pae pule puipa au o na ai. O toi le moana le maa sa fafua ngalu i le ngaluenga sa tau papai. O mautu i le upo le ola la au whaatoanga. Ai folau loa i langi maa. Le ftuta i ala e whaim. Te whaitoa o le ola fau. Mapuia e langi tua fafa. Mai seina le fatua ma le nofo alo ma le kalesia. Ma ainga whaavau. Lo whaanga ma le tātou Polokalame. Le walau pa ia i lau sunga le whawhengainga. Lau sunga pasta. Fatua tia tino tio. Se wo mai al Polokalame ia me se foi. E foi sa. Vai ma wo ma mai. Ia ai o se. A inga foi i le tātou Polokalame ma o mātou tangata whātau wā. Whaanga mo ngā lofa ma le tātou ala leo 5 tonu tasi PI ia mai se foi wha mai senga mo a inga whau ma le kalesia. Mai se atu le nganga o le atua ona le wala upa ia le atua i le sunga le whawhengainga. Ia mai se foi pa ia o tātou a inga wa fea fo il malanga le oti le nava yaso ye po o le na fo i masina le amatanga fo i ni masina
le mfaya mato upu na vesea le loi fong malingi a mese foi ia tinga lo fe ngai ma ainga ana an mato fa ma fana fanatu e pe yo lana tanto li ye fa no wa fa ma fana fana inga ilato ang le mela lo le tanto tu le ne fiafi pa ma sia tu le nganga le li o tanto ainga ma wo so fo ia molilenga faftai la o fionga fo ile fatonu tu sai fo imale mo nga lofa ia se tasi fo yo paanga ale tato Polokalame nei le sunga le fafenga ia tau ina ia le mafana o le tua pa ia ainga me se fo ia mafutanga o motu sia ile tino ai oli le loto le tangata fatu tua ia awa tato te toi feilo ilava ile fina ngalo o le tatu tapa au le langi. Faftai, ia, o le o te muanta Polokalame le vaenga lea. Ai, amuli se teimi tau nunga ili tawati. Ia, o na tafo i leo se tatu pese mo ngā lofa. Ia, i tau ainga me se fo i maftanga mo tusia. Ta se mai ta upu mua, tu se fo i mali tatu Uati le nei fiafi ta longo le atunu, i mea o tutupu. Maoa le afi lea sa lipotia mai le tatu New Zealand Herald, la ufionga le fatonu i le nei fo yesu. Ia le mai tau atu i le nefiafi i le wharavlava fo i le tupu mai nā i Hain. Ntu wala le Hain Street i nā i Mangele. Le sa tangata wale i nā ia le se tasi o malo ne tau sango tuana i ua balu tau sanga taluai. Mantua wala le Hain Street sa tangata wale i nā ia le sunga le malo sa anga i atu i se o sa whainga fo i le wha lilo. Mani. Me se lawal no fonga ia e tau la tala vaenga le i le vaenga tonu le sa tupu mai i le fala la ve le auli an le la sa fulu do le auli te su mal do an la le auli ia na tupu mai i le fala la ve mai tau atu o telo mota ia le a fiele mo o le mai au na fausia ia ele o fa mawina mai le tanto li poti le pe o lo ele o li poti mai foi ia se afai nei o soifua, ia paule o le mea taua, ia o le tanga i le peo tanto atunu, ia maisi o le asu le e ono a fia i tanto ia ma isela, ia tulanga fa pena asthmatic diseases fo ipo tulanga ia afai nei manava. I na ia la akele fo le ngi fale Mani, mu fale le mai mau. O le te vai atu i fale ia wa falanga ina ele le malaya fo ipe ona iai. O complexes. Lono wingo fale fo i tasi te le fanua. Ai fawaini fale ta i tolu fa putu moe ia o fonga fale lua fo. E fepi ta i la fale ia. I le maita wantu fo i le fa ia tau lo tu ina mai le tato tu singa po li poti fo i le New Zealand Herald. E matau tia o fa i te tinga te le lava i meio complexes. Ia po fale fo i pis fale ai voi ia sta mai ai voi ai to te le lava ia fale wa fausi ai. E ka manga kasi ale mu a ko ia. Kama le kasi ale le me a mata mai ai. Ia so solo lo le. Ia pe a failena e ma faio na malu pui alu te vai etu. E foi le silenga complex le au tafa mai ele o afia. E so no. E so lava. E vai le awala le driveway foi le tulo va vonga le tulo. Ai o le sa fa ilo mai sa mai tawina ila to ile awa uli la fa su lo le sa vili naile. Ai va ia tu pe o le afia ato. Sa ia lava ia le tinemu ia me se foi leo male au so soni. Ina ia malu pui ia le tunu ono o lalam papa au ile pitonu. Ia e fa ftai foi ila malu pui ina ia tau fiofi. Ina ia wane toi a fia se soi fu pe ona sa noa le aises o le nga fa ftaile na le se se oli peti mai sa fa manualia ia pena a fia foi ele mala ia pe ona ile ia le afile i mangele ia lo vio tam ta pulo na noa fa bol o le ta pulo noa mai tau atu le oli peti mai foi ele le New Zealand man Latu tu singa foi lia ile o to titia tol se lau visa o ia applications for po tu sta sanga ila lo le tanto tal sanga mo visa e malanga mai New Zealand mai atnu ia Israel Palestina ma lau Iranians lau Iran ile masina lente nei
Ia tu sa malus lau fitus full mas fitu ia leo fa ingo o tu si talo sanga po offshore applications for lele mai ia tunu mantu le fa kau ia ngai ku ia le ia fa tau ia ona o mea o la il manatu le lo mea tau nuclear le ia Iran Iran le la wa o so fa ia toi sala elu ia ona o masalmia o le masalmia nga fo le lo Iran ila tu so tanga i le vanga ia atu fala mlabe ia le Hamas ma le Malaysia ma isia vanga ia o so fa ina ia sa o so fa ia Israel ia le melo ia wa al fa so atu Israel nga le asal masalu le tulanga le ia wa mele na mantul va so po tua e na fcd po lan mafu anga mafu ia taua o me ia la mautinoa me le ideology mo me o lo manatua fo le me town fai ia le malusi anga man tup money and power so va nga uma ia e la in mafu le ia wa e so tato mafu fo ngois la finumia fa bena mafu fo ngotangat pe ia le me tau fai o le malusi anga man power male se ngo manatu ia on vanga na lo mai tau ngai la le immigration le silia la talata le tol selau e lo fa ingo ila tu natalo sanga mai man tola o isala elu tasilia tu visa waiver in New Zealand pawala to me tawon fai na mai se application for electronic application pe mai alo i lungo o pena to vai lang ia lau tal sanga ia fa pena fo ila tato i va tato Samoa mai sala el tato nga i sala el ele se ko fiarungi kai se bang na i e manatu te malanga i mai te fa te lintau tato le sia tunu o le Pacifica malolang e mafai ona malanga i sala el ia e au noa ma se visa mo mion tal sanga ia le la o ka ko afa pela ka ke o isala elu o le malanga mai isala elu New Zealand ia fai la fininga pe o tauna elu ni taimi pe ta ia ko ka fiela malanga nene ia faina o i tau alo fai isala Malo, whawhitai lau whionga, o tai hei pia lai vaenga o malanga inga lau whionga. O lea whiawhila vana nei, ia lea sa whamatu mai fo i se pepa whamatalanga i le tato ofisa lea immigration. Tu sai fo i ma tato visa ia mo Pacifica. Ia lea ua whailoa mai le visa free travel, Pacific Islands foreign country, passport holders. Mo i la tau le tau whina, lalo Commonwealth. I la tau fo i lalo New Zealand, Australia, ia o le la veta mfai tau au vatu nai o tonga fo i tulanga le pe ona mai le tu singa le tato immigration e fallinga maila o atunu ula ia le au fia i lalo le vaenga lea o le ia le Pacifica the Federal State of Micronesia o Fiji o Kiribati Nauru Palau Papua New Guinea Republic of Marshall Islands Samoa Solomona Tonga Tuvalu ma Vanuatu o i la tau lai, lea a fia i lalo le vaenga lewa fau leo whamtu umai le tatu mtanga luenga fo i leo whemalanga inga. Visa free as a trial for 12 months, beginning in November 2025. Okay. A iaila o na iainga, mo le silifia le tatu tunu. E te taula o na ngai ene lungo le tatu penga te whailangi. A le immigration, New Zealand immigration, e te maua ai ia nisi o whamatalanga i le whatau tonga la lea o le visa free lea travel mo atunu uia sa utola lau inatu. Ma ona ia inga whapitoi utu ina mai. November le whatua alutu ina mai taimi nei ia whasisilanga na manai le o tau lau o whamoe sa le sa whina wina fui tasi o tamari o tanto tunu le sa loto iai le whinaunga ia whatase fui ma le party o green ma le labor fui ia ma le malo no winga la le ala o tau lau le whamoe o mwhaila e mawhai o nanga waa o tātou tangata mai a November lau sunga ia o November le whamatu mai ai e mawhai e o nā palai o ia amataina ia November ia le whamoe lea ia pe ona iai ia i la tau foi ia o tau mwhai visa la ia whemalanga i le va o le Pacifica ma New Zealand ma Australia o i New Zealand lava ia ai matalo ia se tau mwhai atu tātou Polokalame le Uati ia mo le vai anso foula
fa mai o io la ia inga e fa matu mai na le fa linga o le fantua fa matu mai le fa linga le ya le o fo isi so ngata to Polokalame se mai le ska ko paki ai ngusila malo fa tai karsia it's a free travel to New Zealand starting from November ya vi ele li lo no so se sau foi alva ya sola o keilo lo va ve amat kamale a ke ko kelingi se umat palo ka fioma ta fa mai ai woni ngalo o tu lava le tato Polokalame e fa manino ya inga o ta tonga visa free travel la le u fa mtu mai mta no na ne tele el va ngale wa tano ai la tu fa ya ta tu lola se miskni ta tu tala le mi Samoa sa ni le newspaper for le observer fa ve disa no malo fionga na sa ni va moya nei yo ngale le maya land ngi le fiafi nei le fiafi nei ya le fiafi ta le va le fiafi le polomise se tasi pol folanga se tasi vang fai e la tu te fausia le tano le mato tu malo tano I fangaloa ia lo te mi mua la le ole afa pe tupu le ya fa moi le wana fa ngolongo ya na fila to folanga ele ngate fai le tano au ina hola wala mfai na fai ai male wafu fai ai male wafu wala to tele fa fai ngo fielo na malanga ia tangata ile vai fangaloa ia ai mai se ia na fa ai tu we mantua o le tau al mea lea o le kusa e fia malanga tu lisi alu Samoa ai tau tu lisi o le mea e a fua ai le ingoa Samoa o I fangaloa tala fa fangaloa la o tala ia lufa se itu ma ia o le kusa o ngā kongua al selling point nga pole idea nga fayo na fa la yo mantola al palangi su ya lo explore ma lo sa il me so ke fie lo hala pe o le tonu ma fu anga le ngo Samo me ala na lo fa pe fa le tano le so la manuela ya si tu malolea ya ma fa ngo fie ai le feu ya inga pe fa tau nu fa tano le pe atu lai mai la si van fa na ke le la le fa mo le ia va mautino fo ia le fa fonga le atunu o va ngai muti fa ilot mo anava tau pati se tasio pati ele o se me ole tupu tai au o me o folanga fo e anga i lau fainga filinga ia mo manatu fo o le ufa ilo mai ono sul miliona ia le tau e fa si ai le manga le mantua fa ia nga infrastructure po nga luenga e fa tupula ia inga luenga fa inga luenga tangata fa inga luenga fo ila tangata wa IPC nisi tatu tangata la tele le Samoa fa tupula ia tamau ainga ole ma fa ta vale fo tamau ainga lua wala fa inga ole la tele misala ile tu manole patino ia ile tu manole ole a tele fo ini va nga fa ole a tele business se fia nga ia tu ai mai se ole fanga I fangalo o ka se aulele o le mena lo tau fafsili na ufionga ona tele I maua po fe tonu le amata mai le tano le tau sile fio e so tu I falevao langa le fesino like tite tele ia lu falevao I was spawn outside I was spawn outside ale winga la telefone le e le vaenga fo le mfaio e va pia piteisia ai fa ngo fie ai ona oso le tele se vaenga e ono eli ai oso la ale me ia u yo afa petonu se kala avele mo tato Samoa se lu wa itano man ko le me ole hydro dam le man-made hydro dam lenga fai Samoa mua o fo fangalono yai nei le fulilo mani so inala le tele na salapo le valos food percent o power o poru ato o la mai tui mai o ma fai sa fai nei tu sanga vai le salo le early 90s ile amatanga la vale vas fulu le sa fausia ile tano sa fausia ia le fulilo ma inala le lo fai on fa nga yo ye sua vaila lo pu e ne le va nga le tunu ona fa nga yo ye ta vilinga pe ama me afit tele vo le fa ka vidi ia nga osi la yo le tis
le voi la ua polo misi atu le whainga le vang whai walanga o na while sao isi vang whai le I tuai o le tumalo lea. Vai e la to folanga. A fa apetu lai mai. O le la vela to fa Polokalame fa ta oto. O le awala le fo ia ilanga na mato ti e tua le malanga le matanga tau sang soli a. Ma le no. So le kau fa i koe sau kota vale koe koe e popo le walanga na sasi au se pa po se wili ta vale. E ko fulo to fe. Langa e faia o le la wala fo le faia sina lui tau wai. Ia le faia ia le telefon le o te hui lava no se vali vanu lato le hotu te le lava se mele. O le o sa no ma le va ngale we fa so fa te tau lunga ile mata pule. E fa tai o le lava te tala. A o lau sunga e mai le afioanga. E malama fo ia I mesa pefu ai vai ma fo ia langa ai nai ma fo I na vai tau. E fo ile taua wai ia mataulani fa tasi ana o vionga masalo au te tomari fa kasi anga o ku ai nga le lunga la nga asa o viong nga ma ko kula I me o loli fo ia siliva yeso yo kam fo ile ngi pa pui sa fa o kafa ai vai pipi maula ko e lo le si va inga e le o te va ia ya sone a waso ia a sau le pasi mai lalo ia montos te mali ile sa mo ia ile pina le malo il tangata pito I matua o le fionga ia tifali. Le sa pito I matua sa ia fa foina ia tavaleafi ia pas ia misa pas sa ila pas ia so ia se na o lungo le falo le pasi sa fa itangata ile tumu le pasi taya o mala le pasi na solo muli nga ilunga e solo muli il pasi solo alu solo muli lunga fo le se vol panga che le lata mai o ave pasi ma songa fo o tamani o letunu sala to fa fo ina ia tavale afina timi a mese lava ia pas ona ole o se awala e fai lava sina fai ngata le ma fuanga la laina le tano Wai tele na malu vole le a fai na tele solo pe a o te me mawhaiti munga. Wai pe o le lui tau a lea pe a o te me mawhaiti munga. O le meo solar erosion. Po le tafia fo I le tawhenga po le mawhaiti munga. Ia na solo mai leo au tawhai fo au vai maunga I lunga o le ala tele. Ia la ngata I leo le mawha le vai fo leo na ngaui mai leo la au poloka I le awala. Ia a mise lo le a mise la ta vale fo le fia lu tua ia e fa pe tele lu o mustanga te masani le ala ia on e a fai nai Mano, fa lo fionga tu sai male fa lo foi o le tau o le tau la vale tatu Polokalame le Uati e o lava I mata upu foi le tatu tunu e man to foi tatu ia ele ai lava se Samoa e le to mana tu I lala fanga ia me se foi a fioanga ia mata pe nanga foi fo fonto o le lawa ta o le vaenga tau o e fa ai ala nisi vaenga fa upu fai lo fio e nisi vaenga o tau maua mai o a fefa I lo ai la to na vata o le pati o le fatu tu le tu sa mo tasi o la so fon malua le fa I lo ai el sunga le tai fono le fionga ia la uli el maleto a plata va fosse smith aso tona ila vas fo tona ila le malanga ai sala fai ia mfai ila to fui fa la uloa ia la to na tau e look forward to tato pu mo ia pe o te mea mai ia la to fui ana tau fa la Leofo I fa fonga tato tnu ia ai mai se o le mai tau atu ana na fino mo e to wa matana saule mitiafu al se tasi va fa le mani e o mele pese tau vanga fa le o lo fai me tau vanga va fa o mitiafu mo me fa la ulo ma va fo ia o le fa ingo fa la we tele se mo me fa tosina o vai to ila ile sap Wai la to miti afu mana ia la to miti afu na tau mai tau atu fa tau mai ia ai pe o le vai aso fofu fa ai lo mai na au mai fa tau pulpula mai na vai aso te nei ia la to ana matau ai ia fa mo a mo se sui mai le tatu Samoa United Party ia o mana ia fo I fa tala no ina ne vai aso walanga o le tatu te tau ia fo I le Samoa Labour I le vai aso le nei e tau mo fai fa tala noa ia fo I ni sui o le tato bang fa final sa o le Samoa Labour Party ia tasi a mai se tasi o bang fa fai fo le o tu lai mai ia ele fo ia ni so tamali o lo lato fa vaina ia le fo I bang fa fai
Ma le lo fionga le wata o tu langa le. Ia o le lava so fau lava ia tamali I o lo ai mese vai nga fa upu fai. Pe ona fatala noi nai ia fai lau tusi o pati te tasi. Ale fatu le tua Samoa o tasi a mese fole tapi pile sa fa mai a tu le vai suntene. Ia le vola la ta tu tam fai tu fo. I nisi fo o vai nga fa upu fai. Ina ia manino ia wai le isa nga te pisa ai le tio ma Polokalame ai anga ngana mai lava I la to o lo I tu tonu pati ne ia wa fa mali ina fu ila ngona la tu yo man to e se a ia o tatou la ngona fa tanga te fa sala ai tatou te le au mai ala o tatou la ngona nai ngole o tatou ia e fai fa sala sa ai le mata tatou tau napa lava ia tatou tau se foi wing o ai inga masani o fa sala ia tatou te le au fu ia I se bang fa fai mai o tatou ia tatou te pati ia ni New Zealand wa o le mo wen tu pe tatou que pisa já mo ai con taxi New Zealand Paula leo se fa no anga li la talinga toto se no lo fio o no lo to telo tatou ia e fa malulu ato fo ine I papona le to il fin ngalo le tatou tunu a lo winga le talavoile o le tele o le teimi fa leo e o tatou manatu ia Samoa ai fa no tilo tu lau fa ingo tangata le stala e palo te Samoa tu ititia ele o se do se la e o tatou New Zealand le to se fu tangata e palo le to a tele o tatou wa tatou ia unisia va nga fo le wo yo onga wa lau mai ia ngao le si ai ilunga lava o penga te failang ia e fa no fo le ono te le lo po le ala mafuanga ai o la tatou matafa yo o tau mafai e tau sili file mu ma le atu ia ai fautu atu e fia malanga la Samoa e me mangai ala lo wale palok ia malanga I fio lo kapung ia ole fa manatu na ia mo le tunu ole o fo I fa ilo tatou I pe Samoa tatou ti e pe I lau fanua Samoa le temine a mise tatou Polokalame lo watch ole o fa ilo ma tapunia le so fa o Iulai le tapunia lo ia la se kumula le so mun ia tatou sa o tali la so mun oka pasia mo le ofo I fainga la sa munta la so tofi la fe la stofi le sa fa matu mai se tasi fo yo ala ata fo I sa yuta le fa le vo le tonga matu nei matu se maka uki o le tu muntu ni ya malo io ele tawa matu so matu manatu va tai ona na lava pe sa kuai ya ai va kai pe fe nga finga wala nga le se fia sala lua fitala ya wa fo ila le fiu fa ya kwa e fofo ya ai va tai ya ila tunu ya ole siva nga ta wala o fionga le wa moni o lo tapunia le stala ai sa ta ua le fionga te fono fo se tasio pati ilona fina ngalo e fia ave sala tu talo sanga ile o komsina fenga palot pe ma fai ona to te tala leva no mo se vai se tas ia mo tu langa fo ie ono le vava ai lo fa to tele le au le ile stalaina ia ai ia se tato tulina pe le tau por neva yaso pe ono mau mai si fa poponga manaia ele fionga fo komsina ia le fenga palot ia tafalon fingalo ia lo fo nei tangata e wai o ia si se sanga lua fetala sana a me se la pe ko lima ga ko ai nga kasi le la ku por favla la o fionga so se atu nu lava pe va ni io nga mo kakangi ka ko kusi fo ile ia lu le skausanga le fenga palot fa ilo mai manatua lau palot manatua lau Stella mana tuala alla se meo kau communication e fa kam fai mai officer fenga palo ya William le au ka ka me vale halu la ka ku ya fa tal le atatu o le vai so neile a matai le stala o sui tauva tasi de vai so le fa tu mai ia e tu sai foi mai inga o le vai so le nei e o le alo ia e on le stala sui ma tu malo vale tato I lo ma manino I la tonua o la taftudi awao o vai aso ia te nei mana ia so foi na ona vestala o la to I vaenga fa upfai mana na ia manino tulanga na le foi wa fe la manu I lungo peng te fai langi le se senga o tu la fono ia be foi on fa manino inisio tamali o la tunu se mai le vaenga fa upfai ngai fa kwa lo ia la fai pule na la e palota ia pe a fonga ina mai le ofisa o fainga palota o mai ona le stalaina au tai pe le vaenga le vaenga pati ma le sa ta ua mi tia fufu le si vaenga
O le si me matangofie. O le foi wa ye le vi foi sia vaenga. Mane. Ia sa langina foi le punia la va. Le sa malanga tu ile conceti foi le fatino sa mo termine sa mo vibes. Le foi la sa le wa release ngai. Ia le vi foi ia le sa mo wa poto. Le foi wa ye le vi ia le patie puipuia ia tau tangata. Le foi sa ye le vi ia le fatu tu le tu sa mo ta sila o fionga na tau sanga ucha. Ia o vanga uma ia ta o tele ia mta upu yo tatu tal noi walanga le ia ngai fai tonga te isi tangata. Ai pau ale mea foi le le mea le tatu fai te le tatu te a ngani tatu tunu. Ia na an tatu valvolsia o fa. Ma tatu ai le fa tonu e foi le matapia ma na ia to fa ma le tanga le tatu tunu. Ia fai mana mama walanga mene o ele ngata I vivinga a fa pe la va tonu le fai le vi if a le vi tonu o fai ma me vole ke kai ro vole fi le vi el tonu ke ala yo wala maku wale ai se fai ya o le vi ile ma ke fai ma ia langa o ko sanga oi ai fai sa ai pese a fa pe fa no ngana le tau mai tau atu fa pesor que o foi a que o a fai mai foi co que o salo co que o Malia lo fio al faton io e monia il telefo io fina ngalo fa ali o tele I nei lava me o pespesenga ai mai nei o faton ia le la malala ina male malo letunu o le fio ngal tatu faton ia o se tasi foi o tamali I longa fo I nei me o fatu matus tu singa o le me foi le e langona ile nganga fa aftai fo o lo ngā lulu e pēr mai la tau o lo o I tu tonu o lea ta leni ta hua mo lea tulu I ala ua fionga I mea neo whatunga e ta tau lava o na whaai tete tangata tustusi I upu e whao ngā se o la tau pespesenga la ua fionga man tusos tangata tustusia e fili upu e fatua I upu e fatu upu to e fili upu e fili leia ia mai mafau I le autu fo I le tusianga ia ia mafau ia fa lau tai le ia mafau I solo le autu le tusia I pes ia malo mafau fo le I le vaenga e fai una talia ina ngo fie tangata se me fa fai ngo fie o se pes e fofua le ale to inga pese le tom fe langi le ale to inga le fo le me tutia le la fa ngai ne tusia o tele ala me a me se ia tu specify ona pone le upu fo le lo catchy ina ia fai fo le ia pu maua pu maua tangata pu maua tangata mau ngo fie tangata il fa longlongo e fa ngai na la pe o e ngana I fatu solo tau fai a tu si upu tau fa fia ngai ia fai unga fo le ia fa fai ngo fie ona so tai ma ia mau le yo ta ma fo po le ala le sa vali le mole tutun o le wala le a misa la tu pulang talbu o vai ku pese vo o se me o te metia o wo o yel fia mai tau fa ia fa pe o le tau fa tu si tu pese e tu singa ile ngana o ile sa vali por fe au ele tangata po lau tele tangata o se a fa pe la se te tinga la fa pe mau tu le tu singa ile ngana fo ile fa matai ia fie ala matua fie tu pulanga matu fo le walanga e mala mai la tu le ngana fa matai po le ngana fo le fa alalo e tu sia tu upu fo io ngana so e so ta ile lam tu pulanga tamati light o I fa na light tu pese me ile to inga pese pese la ngasa manino e fa pena e se fa inga ya e pe o ngalo tal o tu special tangata fa tu upu e fa e ngata ina e fili upu foi e fo ia ma ia tau fa nga le ia le fa nga sa o le ala nga upu e wala nga e se ale nga o le fa nga ina le nga upu a mo le pese pe ia ma na il fa ngono e le ro tu a se le context po le va nga tonu tona nga ia le upu fa nga ina o ala nga upu ia whawhtai lo whionga, ta ua fo il taha oi vaenga ia wa fo il whawhonga mea le tono, ina ia malu pui a tātou mea sina I le ngangana, me se fo il whaasoa manatu malangon. Ia, e se si mta pui nai lo whionga, e i wha mai ina le tā wati le nei whiawhi. O le tā mata upu munmuri, o le tātou whono talo leo tā pena, laina o tālo sanga, tātou tālo sia,
e manofo tapo ia foi le alo fai o le tātou malo ia o whaatau muawa ia o le tātou fulau foi le amatanga foi ia tapo inga mo le whainga palota ia le ia tātou tau fai talu whaatasi le ngata i ngā luenga le tātou ala leo whaatai foi sunga fatua eti foi Mon McCarthy ia o le au auna wadua se fuliva tau sanga o tau tua le au auna le eisi tongi au lo tātou wa ia whamanianga le atua ia na ngata i le tua tele foi o le tātou atunu ua mawhai ona fsota i mai ia maunga iai ia le nitaimi e whai matalo sanga e o tuai foi whamalolonga ia a o se whamawhanwhanang foi ia ma le whamalo se au i le tātou atunu Malo whawtaila o whiunga i le whatonu tu sai fwit ma le tau mati ia o Polokalame tau nonglonga le tātou tunu i meo tutupu ia le ngata i New Zealand nei ia mai se fwit si o tātou tunu pele o Samoa i le nei fwit ia fiafi tau ina ia manuia ia fofonga fwit o nei fiafi la o whiunga whawtai ia soifua ma i manuia ia le na Samoa le tātou wati na le nei fiafi le ua fast food tas minute o te aneli se fulu